May request si manager. Ano manager? Papalunin niya to, no? Pakitin yung bike niya. Oh, sige. Pakitin mo yung bike. Sangdaan, oh. Sabi ni manager, oh. Kaya, Sarge. Kaya yan. Kaya, Sarge. Bilo. Oh, sige, kaya mo yan, Sarge. Sige, laban yan, laban. Sige. Yan na. Sandaan. Sangdaan yan, Sarge. Ikot ka muna. Ikot ko muna. Para makabilo. Yan na. Ikot. Mga nakabilo. Oh. Putang ina lupit. Grigos ka. Ang lupit. Isa ba? Grigos. Malagton na. Taan mo mukha. Yan na. Putang ina. Wala na bang ibang tricks? Kala ko lilipad ka doon. Doon, oh. Kala ko, yun, oh. Ay, oh, sige, kaya yan.